Hans. Folgendes. Im Wolf a Blattl schreiben an Schmus, der Ganev regt sich auf. Der Blaschke hat was zu reden gehabt, nur hat ihn keiner braucht. A Doppler redt zum Ditschkerl Mann, beim Bartl hallst den Most. Der Pepe deckt die Platten an, wann du flöten gehst, dann kost's. Gulaschreindeln setzt man auf, Chrischbindeln an des Gwand. A Gschichterl is schnell einedruckt, des is des, was mer taugt. A Wien